yang diterapkan oleh negara untuk kepentingan pruet ma ngon pruet yah hai. Pakon? Aturan-aturan pungo yang dipeugét oleh negara uroe nyoe hanya untuk menyengsarakan rakyat-rakyat kecil, untuk mengenyangkan perut para mafia dan penguasa. Maka oleh karenanya, mari geutanyoe sama-sama tapeurbaiki aneuk tajok bak didikan agama. Adak teukeudi singoh aneuk teulewat keu polisi, hana jeuet keu polisi nyang polisi lagée pancuri. Mana teungku polisi pancuri? Hai hana. Hinoe i gampông nyoe. I gampông gob ideh langét na. Polisi-polisi pindahan. Asai kadang bak jalan. SIM. Beudôh taseuôt SIM. Helm. Tu helm. Kaca pion. Kaca pion kai lheueh lewat nyoe icue. Hana mudau. Bayeue. Ka lheueh tabayeue kaca pion. Pit! Peue lom? Ponten. Teuma ponten hana. Sang-sang kan watée lagée nyan na roh péng ma jih bloe. Oke, oi. Na roh péng ma keubloe, trok bak kaca pion kapeumasalahkan, trok bak ponten hana kapeumasalahkan. Na inoe nyang model nyan. Dum ya Aceh. Aturan-aturan pungo dum. Alasan demi keselamatan. Paléh. Tabalap. Pep! Stop! Hana pakai sabuk. Watèe ibai. Hai paléh, meunyoe maté, maté kèe, hana maté kah. Kapeugah laju, gara-gara keuneuk mita péng. Peue aturan ni peugah? Meunyoe na malam nyoe, beungèh ka meurumpok ongkén teuh. Oh, ka jeuet lah tapeugét aturan. Kèe kupeurunoe beugét awaknyan meunyoe item deungoe aturan. Meuseu uroe nyoe hana ipakèk helm. Oke lah, kita harus taat kepada aturan negara. Kamoe ka ju ilom inan hana helm, bèk kasita lé dagop. Ilakèe péng gara-gara hana helm 200 ribèe, padahai nyan tacok péng 200 ribèe nyan tabloe helm kana. Ka itanyoe ka keunong tilang hana helm. Honda, Honda droe teuh. Péng, péng droe teuh. Tajak bak jalan ka lheueh tabayeue pajak. Peue urusan ngon helm? Tapi begitulah aturan-aturan yang zalim yang diterapkan oleh negara untuk kepentingan pruet ma ngon pruet yah hai. Pakon? Aturan-aturan pungo yang dipeugét oleh negara uroe nyoe hanya untuk menyengsarakan rakyat-rakyat kecil, untuk mengenyangkan perut para mafia dan penguasa. Meunyoe kan jak bak kèe teuk. Nyoe dum ka zalém dipeulaku geutanyoe. Ata droe tabloe keudroe di dumpeue aturan nyang dipeugét nyan untuk menghancurkan rakyat-rakyat ke. Meunyoe na awaknyan yue beudepan teuh malam ngon kèe, duek eunteuk acara dakwah. Kupreh. Nyoe, pakon han tapeugah tameukat ju helm inan. Teuh nyang hana pakai helm, yue prip ju hana helm, jok péng keunoe 200 ribèe nyang pat helm. Kan jeuet meunan. Nyoe lheueh cok sita keu negara, eunteuk mita péng lom ngon bloe helm.